Déi Motioun, déi ech Iech wëll presentéieren, déi soll awer och ënnersträichen, datt et bei aller Harmonie a bei aller Kooperatioun mat der Regierung awer och däitlech Ënnerscheeder gëtt tëschent der Regierung an der Oppositioun. An déi Motioun, déi betrëfft elo éischter d'Europapolitik vun der Regierung an déi Idee vun der Regierung, fir a Richtung vun enger Vergemeinschaftung vun de Scholde vun de Memberstate vun der Europäescher Unioun ze goen, eppes, wat mir als adr net kënnen akzeptéieren. Et ass ganz sécher esou, datt an dësen Zäiten, wou vill Nout ass a Länner vun der Europäescher Unioun, nach méi wéi bei eis, ech denken un Italien, Spuenien, datt et kloer ass, datt mer Solidaritéit an Europa brauchen a Grosszügegkeet an Europa. Mee de Wee wéi dohinner däerf sech net op eng Illegalitéit baséieren. An déi Illegalitéit, déi steet an den Traité vum Fonctionnement vun der Europäescher Unioun, ass se beschriwwen, Artikel 123 an 125, d'Vergemeinschaftung vu Scholden an der Europäescher Unioun ass verbueden um Traité, en Traité, dee mir hei ratifizéiert hunn. An et ass och esou, datt dat eng Condition essentielle war, fir d'Währungsunioun am Maastrichter Vertrag iwwerhaapt kënnen ze kréien, keng Vergemeinschaftung vu Scholden. Et ass awer dat, genau dat, wat d'Lëtzebuerger Regierung elo an engem Bréif mat aneren zesumme proposéiert an Europa. Dat ass also, si mer eis an der Zilsetzung zwar eens, awer de Wee, dee mer proposéieren als adr, ass en aneren. Eurobonden, well et ass dat jo u sech, wat dat ass, Corona-Bonden, ob een se elo Corona-Bond oder Eurobond nennt, dat ass net esou wichteg, mee si verursaachen onnéidegen diplomatesche Sträit an enger Europäescher Unioun, déi scho schlecht drun ass hautzudaags. Et ass och esou, datt se d'Zënslaascht fir Lëtzebuerg géing eropdrécken, wat mer och net brauchen. A virun allem, Dee Wee ass ekonomesch onnéideg, well et gëtt eng aner Finanzéierungsméiglechkeet fir déi Staaten, déi am Abléck dorobber ugewise sinn, an dat ass den europäesche Stabilitéitsmechanismus. An do gëtt et Kreditlinnen, déi heesche Precautionary Credit Lines, déi sinn extra dofir virgesinn. Et sinn am Abléck iwwer 410 Milliarden Euro iwwert dee Wee direkt disponibel, direkt disponibel, ouni groussen diplomatesche Kaméidi. Dat wär kee Problem, dat si Virsuergkreditter. Och si géingen et erlaben, déi betraffe Staaten an eng Situatioun ze setzen, wou se misste manner Zënslaascht bezuelen. Also den Effet wär op jidde Fall garantéiert. A mir soen och als adr, datt mer och bereet wären, fir d'Konditioune vun deene Precautionary Credit Lines nach eng Kéier ze iwwerschaffen, fir deene Leit an deene Länner et méi einfach ze maachen, op déi, op déi Kreditlinnen zréckzegräifen. Zousätzlech soe mir och, fir der Solidaritéit an der Nout gerecht ze ginn, sollte mer als Lëtzebuerg och, soubal mir et kënnen, Grousszügeg bilateral Hëllef leeschten a Form vun, wat mer ebe kënne ginn, wou mer Méiglechkeete fannen, Finanzen, Personal, Material, wat mer kënnen, solle mer maachen, fir deenen ze hëllefen, déi d'Hëllef deen Abléck néideg hunn. Also, Solidaritéit jo, Grosszügegkeet jo, awer wannechgelift net iwwert de Wee vun enger Illegalitéit, wéi d'Regierung et proposéiert, mee iwwert de Wee vu Rechtsinstrumenter, Finanzinstrumenter, déi existéieren, déi legal ofgeséchert sinn an absolut effikass. Ech soen Iech Merci an ech iwwerreechen Iech, Här President, an deem Sënn déi Motioun vun der adr. Et gëtt esou Ablécker hei an der Chamber, wou ee beandrockt ass, méi vun der Polemik wéi vum Inhalt vun den Interventiounen. Ech hunn e bësschen am Abléck dat Gefill, datt hei eng Rei Argumenter virbruecht ginn, fir d'Attitude vun der Regierung ze justifiéieren, déi awer eigentlech laanscht de Kär gi vun deem, wat hei gefrot ass. Kee Mënsch heibanne stellt d'Noutwendegkeet vun der Solidaritéit mat Italien, mat Spuenien a mat aneren a Fro. Dat hunn ech direkt gesot, wou ech d'Motioun virgestallt hunn. Dat ass déi elementar Mënschlechkeet, déi elementar Solidaritéit steet guer net zur Debatt. Natierlech. Awer et gëtt zwou Méiglechkeeten, dat ze erreechen, legal Oder illegal, wann een d'europäesch Traitéë kuckt. Mir si fir déi legal Methoud. An déi illegal, an dat wonnert mech och am Här Wiseler senger Interventioun, Här President, mir verstinn eis jo als Rechtsstaat a mir soen dach ëmmer, déi Traitéen, déi mir ratifizéiert hunn, wéi dacks hu mir gesot, déi mussen agehal ginn. An an deenen Traitéen stinn Artikelen, déi dat do explizit verbidden. Firwat an Europa? Firwat sinn nëmmen 9 vu 27 Staaten iwwerhaapt bereet iwwer Corona-Bond ze schwätzen an déi aner Majoritéit, déi grouss Majoritéit refuséiert dat? Ma well et am Traité verbueden ass. Firwat ass dat ekonomesch Argument, wat déi Gréng hei virdrun zitéiert hu falsch? Ma et geet drëm natierlech Ressourcen do ze kanaliséieren an och de Betriber an Italien ze hëllefen an d'Échanges économiques virunzebréngen, selbstverständlech. Iwwer legal Mëttelen. An et däerf een net vergiessen, datt eng gutt Gestioun vun de Finanzen an enger Rei vun europäesche Länner de Rating vun deene Länner verbessert an et an der Ekonomie nun eemol esou ass, datt de Rating vun den Entreprisen och ofhänkt vum Rating vum Staat. Et ass einfach eng legal Situatioun, déi mir wëllen als adr preservéieren. Mir wëllen Legalitéit an Europa. Mir wëlle Finanzmëttelen zur Verfügung stellen, fir d'Ekonomie vun deene Staaten ze stäipen, esou wéi et an de Verträg steet, esou wéi den europäesche Stabilitéitsmechanismus et erlaabt. An dat ass dat, wat d'ADR hei wëll, Solidaritéit op legalem Wee. An dofir sti mir zu eiser Idee.